La pluie frappe comme des aiguilles. Une lettre sans nom gît dans la boîte rouillée. Emily Carter sentit le froid lui griffer la nuque. Elle pensa, si je l'ouvre, tout change. Le papier pèse trop pour sa taille. L'encre bave, trace bleue sous la lampe jaune. Le vent siffle, la rue respire par saccades. Emily dit, ce n'est qu'un message ou une bombe. Le battement de son cœur rythme la nuit. Les phares passent, découpent l'ombre. Son but est simple, mais terrible. Savoir. La peur, elle la connaît, elle la serre contre elle. Elle écoute le ruissellement, compte jusqu'à 3. Le rabat colle à ses doigts, presque vivant. Une phrase apparaît, incomplète, comme un piège. Emily murmure, « Qui me suit jusque chez moi ?» Une silhouette glisse sur la vitre, puis disparaît. Le couloir craque, le son aigu d'un pas peut-être. Elle se retourne trop vite, la clé tombe, teinte. Le dernier mot tremble au bas de la page. La pluie s'arrête net. Derrière elle, quelqu'un respire. Le silence ressemble à un piège douillet. Emily veut comprendre, pas demain maintenant. La lettre dit peu, mais assez pour ouvrir une vieille plaie. Elle murmure. « Montre-toi ». Le radiateur claque comme un verdict. Une odeur de pluie et de métal flotte. L'encre dessine un nom codé ou un leurre. Le but est clair, suivre la trace, même si elle coupe. La peur recule quand la curiosité avance. Emily dit, « Tu veux que je vienne au quai ?» Le papier laisse une tache sur sa peau. Elle imagine des pas dans l'escalier, rapides, courts. La ville dehors tient son souffle. L'horloge tique, chaque seconde pèse. Elle glisse le message dans sa poche intérieure. Elle enfile ses bottes, range son téléphone, coupe la lumière. Elle pense à la fenêtre, aux rideaux ouverts. Qui a choisi la pluie pour couvrir sa voix? Une voiture démarre en bas. Elle souffle. « Je te trouverai. » Le couloir s'assombrit encore. Quel piège attend au premier virage? Dans la cage d'escalier, l'air sent la pierre froide. Les ampoules vibrent, lumière sale, rythmée poigne. Emily descend sans courir, mais chaque pas presse. Elle dit, « Si tu m'observes, observe bien. » Le métal des rampes racle sa paume. La pluie s'étire en rideau derrière la porte vitrée. Un bruit de chaussures sur le trottoir. Bref, fuyant. Elle se souvient d'une nuit semblable, d'un message raté. Aujourd'hui, elle refuse de rater. Son but repousse la prudence sans l'écraser. Elle écoute les étages, cherche une respiration étrangère. Rien, sauf son écho. Elle resserre son manteau, pointe. Un reflet mouvant passe sur le verre. Emily dit, « Restez là, je sors. » L'odeur de gaz humide revient, entêtante. Les clés tintent, une seconde, puis se taisent. La poignée est froide, presque hostile. La rue, devant, ressemble à un couloir plus long. La nuit ouvre sa bouche, prête à avaler. Qui tient l'autre bout de la ficelle? La pluie s'abat sur la rue comme une foule. Emily avance, capuche baissée, yeux clairs malgré l'eau. Les voitures étirent des traînées blanches. Elle dit, « Montre le quai. » L'odeur du fleuve monte avec le vent. Les néons bavent sur les flaques. Elle suit le grondement régulier, presque un tambour. Le plan est simple, atteindre le virage, chercher la voiture sombre. Sa peur devient fil, tendu, solide. Une enseigne claque, rythmant sa marche. Elle aperçoit un reflet humain dans un pare-brise. Elle s'arrête, compte, repart. Emily dit, « Tu n'auras pas mon pas. » Un scooter traverse, laisse une traînée de fumée bleue pointée. Le fleuve apparaît, lourd, noir, respirant. Un coup d'œil derrière, personne ou trop bien caché. Elle glisse la main sur ses poches, confirme le téléphone. La pluie faiblit, comme si la scène commençait. Au loin, une portière s'ouvre. Qui attend au bord de l'eau? Le quai respire un brouillard bas. L'eau claque doucement contre la pierre. Emily ralentit pour écouter. Elle dit, « Parle par signe, si tu as peur. » Un lampadaire pulse, léger défaut, comme un code. Une silhouette monte du siège arrière, puis s'arrête. Le fleuve renvoie une odeur de rouille et d'algues. Le message sourd dans sa poche, chaud contre sa paume. Le but ne change pas. Tirer un fil, puis tout le tissu. Elle savoure la peur pour ne pas la fuir. Ah, les pas mouillent le sol,
note courte et sèche. La portière se referme, mais personne ne parle. Émilie dit « Je suis venue seule ». Le silence vaut aveu. Un téléphone vibre dans la voiture, 3 pulsations. Le lampadaire cesse de pulser. Le brouillard se resserre, avale les bords. Elle lit encore le dernier mot. Rendez-vous. Une barge klaxonne, grave. La silhouette recule d'un pas. Alors, qui a envoyé la lettre? La voiture bondit sans prévenir et manque Émilie d'une poignée de centimètres. Les pneus crient, la pluie gifle. Le quai devient une arène. Émilie dit « Montrez-vous, ou finissez-en ». Une portière claque, bruit sec, puis rien. La lumière du lampadaire saute et revient, comme un code nerveux. La peur monte puis se change en bélier. Elle avance, main sur le téléphone. Une silhouette lâche un mot chuchoté « Retire-toi ». La rage coupe la brume. Émilie répond « Par l'éclair ». Le moteur ronfle, recule, puis file. Elle mémorise la plaque, une suite incomplète. Le vent apporte une odeur d'huile froide. Des pas arrivent du pont, rapides. Béatrice Noël surgit, manteau sombre. Béatrice dit « Tu joues seule, c'est suicidaire ». Émilie tremble, mais tiens. La confiance casse sous les gouttes. Un papier s'envole sous la roue, marqué d'un sceau. C'est une nouvelle piste ou un piège affûté. Le café du coin ronronne comme un vieil animal. La chaleur colle aux vitres. Émilie frotte ses mains, sent la fatigue dans les os. Béatrice dit « Tu as noté la plaque ?» Émilie hoche la tête. La serveuse dépose 2 tasses, parfum amer et doux. La tempête reste dehors, muette derrière le verre. Émilie murmure « Je ne fais confiance à personne. » Béatrice répond « Alors ne me crois pas, mais écoute. » Elle compare les lettres, la tache d'encre, le sceau. L'image se précise puis se brouille encore. Une serviette porte un triangle tracé au sucre. Signe discret, laissé par quelqu'un assis là. Émilie sent un poids nouveau, mélange de peur et d'envie de foncer. Béatrice baisse la voix, on nous observe. Les néons vibrent, cœur artificiel pointe. Émilie dit « Suis-moi, mais à distance ». La pluie ralentit. Au fond, une chaise vide grince. Qui a dessiné ce triangle? Et pourquoi ici? Le bureau désert d'un immeuble municipal, sans le papier mouillé. Les dossiers dorment, mais pas tous. Un écran s'allume sans toucher. Émilie dit « Qui a accès ici ?» Béatrice répond « Peu de monde ». Une fenêtre de contrôle s'ouvre, ligne froide, autorité silencieuse. Un nom apparaît. Armand Lemaire. Sa puissance suinte dans les registres, signature nette, date verrouillée. La pièce semble se resserrer, mur complice. Émilie murmure. Il nous tient déjà. Un message surgit, bref, impératif. Arrête, Émilie. Le clavier claque sous ses doigts, geste de refus. Béatrice chuchote, il voit tout. L'odeur d'ozone trahit un système secret. Le ventilateur halète, comme sous contrainte. Émilie dit « S'il me parle, c'est qu'il craint ma lecture ». Les néons bourdonnent plus fort. Un capteur rouge s'allume au plafond. La menace ne pose pas de questions. Est-ce un avertissement ou un décompte? Dans une librairie fermée, l'odeur d'encre rassure. Les lampes basses dessinent des îlots de calme. Un vieil ami, Lucien Artaud, les attend. Émilie dit « Je n'ai pas le temps pour les souvenirs ». Lucien sourit sans chaleur. « Tu as besoin des miens ». Sa voix baise, parle d'un dossier scellé, d'un sceau ancien. Béatrice écoute, bras croisés, regard en coin. Lucien révèle un passé en commun avec le maire, dettes et faveurs pamprées. Émilie sent une colère sourde, mélange de jalousie et de méfiance pointue. Lucien dit « Il te connaît mieux que tu ne crois ». Les pages craquent, vérité sèche. La librairie devient confessionnal. Le monde dehors s'éloigne, pluie en sourdine. Béatrice souffle. Où est la clé? Lucien hésite, pèse les mots. Émilie répond « Dis-le, ou je le trouverai sans toi ». Lucien ferme le livre. La clé ouvre plus qu'une porte. La clé n'est pas en métal. C'est un calendrier chiffré, collé aux dates de disparition. Émilie aligne les repères, voit une adresse surgir. Béatrice dit «
Tu veux y aller ce soir? Émilie hoche, la peur serrée, mais domptée. Lucien pose une main réfléchie. Elle retire son bras. Assez pensé. Le corps veut fuir. L'esprit avance. Le fleuve appelle, même s'il mord. Elle range les pages dans sa doublure. Le plan est simple. L'adresse, puis la porte. La trahison plane, comme un parfum lourd. Émilie dit « Vous suivez de loin ». Béatrice répond « Je couvre l'arrière ». Le choix est fait, nettoie ça. La pluie reprend en rythme neuf. Le monde se tend, prêt à rompre. La nuit ouvre la voie, froide et droite. La prochaine scène attend déjà ses preuves. L'appartement sûr de Béatrice semble un havre. Le chauffage souffle, le thé fume. Émilie relâche enfin ses épaules. Béatrice dit « Repose-toi 10 minutes ». La ville s'éloigne comme sous cloche. Un nouveau voisin frappe. Sourire poli. Sac de câble. Je peux vérifier le compteur. Émilie hoche, fatiguée. Les gestes sont calmes, presque tendres. Pourtant, une vis tombe sans bruit. Le silence sonne faux. Émilie murmure. Vous travaillez tard. L'homme sourit. Service continu. Ses yeux glissent vers le calendrier plié. Émilie suit ce mouvement et sent une piqûre d'alarme. Béatrice détourne le regard, trop vite. Le sac de câble fait un bruit creux. Le havre devient décor. Le thé refroidit. Le voisin part, odeur d'étain dans l'air. Quel détail vient de basculer? Le calme s'épaissit, doux mais inquiet. Émilie parle de ses erreurs passées. Béatrice écoute, visage nu, presque fragile. Béatrice dit « Je sais ce que c'est de perdre ». Les mots tombent courts, vrais. Elle rit un peu, bruit de porcelaine, souffle léger. Émilie tend le calendrier. « Aide-moi à finir ». Béatrice hésite, puis prend la feuille. La complicité naît, fine, belle, dangereuse. Les dates dansent, dévoilent une logique cachée point. Émilie sent une chaleur rare, comme une trêve. Béatrice dit « On y est presque ». Un regard glisse vers la porte, très bref. Émilie ignore l'ombre, par choix. La nuit murmure contre la vitre. Un bus passe, vibre, puis s'efface. La trêve tient, mais un fil craque. Quelle vérité se cache sous ce sourire? Lucien revient sans prévenir, visage tendu. Émilie dit « Tu n'appelles plus ». Lucien pose une photo, preuve coupante. Le maire te nourrit d'indices. Béatrice se fige, puis se redresse. Lucien ajoute « Il façonne ta route ». Émilie résiste. « Je choisis mes pas ». Les idéologies se heurtent, l'une prudente, l'autre ardente. Lucien dit « Tu confonds impulsion et force ». Ces mots serrent la gorge. Béatrice souffle. On ne peut plus rester ici. Émilie se voit dans le miroir de Lucien, même fièvre, autre bord. La photo montre un plan de scène, lumière, marque Shane, une marionnette en filigrane. Émilie baisse le regard, touche le papier froid. La confiance vacille, sans tomber. Qui tire vraiment les ficelles? La coupure survient en une seconde. Le courant s'éteint, la ville gronde au loin. Un déclic, puis la porte s'ouvre. Le voisin revient, sans masque. Émilie dit « Qui t'envoie ?» Il chuchote, tu le sais. Une lumière froide tranche la pièce, torche nette. Béatrice recule d'un pas. Lucien cherche l'interrupteur, geste vain. Les mots deviennent l'âme. Béatrice dit « Pose ça ». L'homme arrache le calendrier. Émilie bondit, main trop tard. Le papier déchire, pluie de confettis codés. Le silence, puis le choc. Une balise tombe du sac. Émilie comprend, cœur glacé. Béatrice crie « Cours !» La torche pivote, cercle aveuglant. Le voisin sourit, comme un verdict. Qui a vendu la porte? L'escalier engloutit les pas, lourd, paniqué. Émilie sent la trahison comme une brûlure propre. Béatrice suit, souffle court. Lucien couvre l'arrière. Le voisin crie « On te voit déjà !» Les murs envoient la phrase, froide. Dehors, la pluie attend, complice. Émilie dit « Il nous forçait la main depuis le début. » La douleur ne parle pas, mais guide. Elle pense à la photo, au fils sur la scène. Béatrice murmure. On inverse le jeu.
Émilie répond « Oui, mais ailleurs ». Le cœur bat comme une alarme utile. Les néons du hall clignotent, dernier clin d'œil. Une sortie latérale s'ouvre sur la rue vide. La fuite devient choix, pas défaite. La nuit les prend, sans promesse. Quel plan peut retourner l'œil qui regarde tout? Le matin tombe comme un drap propre. Après la fuite, le silence pèse. L'air sent la pierre froide et le papier mouillé. Émilie écoute son souffle. Il bat plus lentement. La nuit a cassé quelque chose. Elle aligne les faits. Le voisin, la balise, le calendrier déchiré. Béatrice parle peu. Elle dit « On a été guidé ». Le mot s'étale comme une tache. Émilie revoit la plaque, le seau, le triangle de sucre. Tout pointe vers la même main. Le monde paraît plus grand et plus vide. Les fenêtres filtrent une lumière pâle. Les oiseaux crient trop loin. Émilie dit « Ce jeu n'est pas le mien ». Un détail l'accroche. Une date double dans ses notes. 2 disparitions, même heure, lieux jumeaux. Elle comprend une règle cachée. Point. Le piège suit un cycle. Un rythme secret. Point. La ligne change sa direction. Qui a réglé l'horloge? L'odeur de cire et de pierre ramène une nuit ancienne. Émilie ferme les yeux. Le passé ouvre sa porte. Une salle de gala, des rires feutrés, un discours lisse. Un homme offre une bourse pour la presse libre. Il sourit trop joliment. Béatrice dit « Tu le vois ?» Émilie hoche. La mémoire colle à la peau. Les violons frôlent l'air. Une voix chuchote à son oreille, promesse de source sûre. Elle revoit la coupe, le reflet d'un sceau discret. Même triangle gravé dans l'argent. Elle murmure, ce signe vivait déjà là. Les flashs de caméra avalent l'ombre. Le présent revient comme une vague froide. Émilie dit, il a semé nos routes depuis des années. Les lettres, les dons, les accès faciles. Tout a une odeur commune. Le parfum d'un pouvoir patient. La vérité pique et brûle. À qui appartenaient ces violons? La mairie vide résonne comme une coque. Émilie marche droit point. Béatrice suit, ombre courte. Dans le bureau scellé, l'air est immobile. Une vitre renvoie leur visage, plus dur. Émilie dit, assez de fantômes. Elle pose la main sur le dossier qui porte le sceau. Le cœur bat haut, près de la gorge. Un souffle passe sous la porte, poussière tiède. La poignée grince. Dedans, un écran en veille. Une phrase attend, glacée. Oui. Elle lit, tu es en retard. Sa mâchoire se serre. Béatrice chuchote. Il savait l'heure. Émilie répond, il écrit nos pas. Elle s'approche, tape un nom. Les archives s'ouvrent comme une blessure. Photos, dons, soirées, articles poussés. Un seul fil relie tout. La mise en scène est signée. Et si la vérité n'était pas cachée, mais offerte, lentement, la voix arrive par le haut-parleur, douce, sûre. Armand parle comme s'il bénissait. Il dit, tu aimes la vérité, je lui offre une scène. Émilie ne répond pas. Elle écoute la musique du piège. Armand continue, le public veut une histoire claire. Je la taille. Les mots lissent la peur. Béatrice crispe les doigts. Émilie dit, tu te nommes sculpteur. Il rit, bref. Je nettoie le bruit, je révèle. Il cite les dons, les pistes, les héros utiles. Tu avances parce que je te pousse. La salle se rétrécit. Le bien se mélange au froid. Émilie murmure. Alors tes crimes se cachent dans la clarté pine. Le silence pèse. Armand dit dans l'ordre. Il promet un nouvel acte, une adresse, une heure. La justice prend des allures d'ordre privé. Où finit l'aide et où commence la mainmise? La vérité n'a pas crié. Elle a glissé. Émilie sent ses défenses tomber, sans fracas. Elle voit la carte entière. Les dates, les dons, les masques. Rien n'est pur. La douleur devient outil. Béatrice dit, on peut encore choisir. Émilie hoche calme. L'acceptation mord, mais libère. Elle range les pièces dans un ordre simple. Couper l'éclairage. Changer le rythme. Briser le cycle qu'il adore. Son souffle se calme. Les gestes se clarifient. Elle dit, on ne suit plus. On dévie. La salle semble plus haute. L'air circule mieux. Le monde reste dangereux mais lisible. Elle prend la feuille,
note l'adresse offerte. Sa voix est basse et sûre. On prend son théâtre et on réécrit. Les portes attendent. La lumière se relève. La prochaine scène a déjà un autre metteur en scène. Le théâtre abandonné respire la poussière. Les pas d'Émilie sonnent secs. La scène craque comme une allumette. Le noir tient partout, plein et lourd. Le souffle siffle sous le rideau. Béatrice dit, 2 sorties, gauche et fond. Le silence fait un halo. Un projecteur cligne comme un œil. Émilie répond, on monte la lumière quand je parle. Les sièges grincent, public absent mais présent. Le cœur bat au bord des côtes. Un pas répond, très loin. Armand n'a pas besoin de courir. Il attend l'horloge. Émilie avance au centre. Elle lève le menton. Fin du script. Les cintres bruissent, cordes tendues. L'air se charge, prêt à rompre. Le choc se tient juste après la prochaine respiration. La voix d'Armand tombe du balcon. Tu es ici parce que je l'ai voulu. Émilie sourit sans joie. Je suis ici pour débrancher. Les projecteurs se lèvent d'un crampon et poussière en pluie fine pestant. Armand apparaît, costume sombre, calme intact. L'ordre sauve les foules, dit-il. Émilie répond, ton ordre étouffe. Les mots frappent. Nets. Béatrice balaye les coulisses. Un cliquetis de relais grince. Le tempo accélère. Armand descend, pas mesuré. Tu vis de ce que je crée. Elle coupe. Je vis malgré toi. Les cordes vibrent comme des nerfs. Le duel est lancé, sans gants. Un rideau tombe à mi-course. Le combat s'ouvre en 2 lignes. Un cri coupe court. Un câble lâche dans les hauteurs. Lucien surgit des coulisses, visage tendu. Piège, dit-il. Le temps se dédouble. Une poutre bascule. Béatrice tire Émilie. Justesse tranchante. La poutre frappe la scène, souffle sourd. La poussière avale le son. Lucien prend la charge suivante, bras levés, corps arc à poing. Le monde se réduit à son souffle. Émilie dit « Non ». Le théâtre tremble, puis se tait. Lucien sourit, court, brisé. Finis-le. Ses yeux brillent, puis se voilent. Le silence tombe comme une neige noire. La perte devient prix. Le prix ouvre la porte suivante. Rien ne sera léger après. Le monde se resserre à 2 voix. Émilie face à Armand au pied du cadre. La rage s'est faite calme. Elle dit « Tu veux une salle sage ? Je veux une salle vraie. » Il sourit, l'âme douce. La vérité aime la règle. Elle marche, cercle court. Les lampes crépitent. Dehors, la pluie commence. Fine. Dedans, la chaleur monte. Tu aimes les cycles, dit-elle. Alors casse celui-ci. Elle lève la main. Béatrice coupe les relais. Les projecteurs meurent puis renaissent sur lui seul. Son masque perd sa profondeur. Le public imaginaire voit enfin. Armand dit « Tu détruis l'ordre ». Émilie répond « Je libère la vue ». Elle tire la balise de sa poche et la fixe à son micro-point. Les sirènes accrochent la position. La décision tombe, nette. Le bruit retombe comme une marée lourde. Les pas se taisent. Les lampes refroidissent. Émilie garde les yeux sur le centre vide. Armand n'a plus de scène. Béatrice approche, souffle tremblant. Elle ne parle pas d'abord. La poussière a le goût du fer. Émilie dit « On paie toujours ». Son regard glisse vers l'endroit où Lucien est tombé. Le temps fait un nœud. Une aube très pâle trouble le plafond percé. Le théâtre respire plus doucement. La colère devient pierre plate. Dessus on peut marcher. Émilie serre le micro sans l'allumer. « On continue », dit-elle bas. La ville attend dehors, humide et grise. Une porte grince quelque part, comme une promesse. La fin de l'acte ne ferme rien. Elle ouvre le chemin vers la suite. La poussière retombe en pluie fine. Le théâtre respire moins fort. Le jour gris pousse par les brèches. Le silence tient enfin. Émilie écoute sa poitrine. Le souffle est court, mais calme. L'odeur de bois brûlé s'efface. Béatrice dit « On vit encore ». Les mots restent petits. Émilie marche au bord de la Seine. Le plancher garde la trace du choc. La lumière pâle ne juge pas.
Elle pense à la main de Lucien levée contre la poutre. Un goût de fer revient, puis s'éloigne. Les sièges vides semblent prier. Émilie dit « Nous avons gagné une forme de clarté. » Le mot pèse. Le monde n'a pas changé, mais elle, oui. Le bruit des sirènes s'éteint derrière la ville. Elle fixe le vide où il est tombé. Elle sait ce que ce vide emporte. Elle sait ce qu'elle ne reverra plus. Le fleuve glisse sans bruit. La ville parle bas. Émilie marche lentement, épaules lourdes. Les fenêtres du quai allument un à un. Leur carré tiède. Elle revoit des éclats de nuit, des pas, la torche. Béatrice suit, à une distance douce. Émilie dit « Je lui dois plus que de la rage. » Le mot « pardonner » n'avance pas encore. Le vent apporte une odeur d'algues propres. Elle ferme les yeux, revoit un sourire bref, volant sous la poussière. La mémoire se pose puis repart. La culpabilité vient, repart aussi. Béatrice murmure « On fera mieux ». Le fleuve ne s'arrête pas. Émilie sent sa marche trouver un rythme simple. Le monde continue, mais autrement. Elle l'accepte sans l'aimer. Elle range le micro dans sa poche. Le jour met une couche claire sur ses paumes. La librairie de Lucien sent l'encre et la laine mouillée. Les volets sont mi-clos. Émilie avance entre deux colonnes de livres. Le temps ralentit, presque immobile. Elle pose la main sur le vieux comptoir. Béatrice reste près de la porte. Un souvenir prend forme. Netouin. Lucien dit « Finis-le ». La phrase revient sans bruit. Émilie répond dans sa tête, c'est fait. Elle ne pleure pas. Les larmes restent loin, comme une mère. Elle sourit à peine, fragile. Le papier craque sous ses doigts. Le monde n'a pas d'effet sonore ici. Juste un souffle. Béatrice dit « Il aurait aimé ce calme ». Émilie hoche lentement. Elle pardonne ce qui blessait encore. Elle range une photo dans la reliure. La porte laisse passer une lumière douce. Au bureau, un dossier attend, posé droit. Une note brève dort sous un trombone. Émilie s'assoit, écoute le murmure du chauffage. La lampe dessine un rond clair pointu. Elle ouvre la note. Lucien a copié 3 lignes d'un vieux manuel. Cherche le rythme, pas la gloire. Le papier est chaud. Béatrice lit par-dessus son épaule. Elle dit « Il écrivait simple ». Émilie pense au cycle d'Armand, aux cordes, aux lampes, aux lampes. Elle comprend la leçon comme un pont. Le passé n'ordonne plus, il est clair. Elle ferme la note, la glisse dans un carnet. Un rire discret la surprend. Ses yeux piquent mais restent secs. Elle se dit qu'il restera dans la façon de faire. Une petite paix s'installe. Sa bouche dessine un fil de sourire. La décision arrive sans bruit. Émilie prépare un article court, point. Pas de triomphe. Juste des faits nets. Elle écrit lentement. Coupe chaque excès. Béatrice dit « Tu signes ?» Émilie répond « Oui, mais autrement ». Le titre « Respire ». La vérité n'a plus besoin de scène, juste de tenue. Elle ajoute une ligne sur le prix payé. Elle efface un adjectif, laisse un silence utile. Le monde n'applaudira pas, c'est bien. Elle envoie le texte, la main stable. Le cœur pose ses armes. Elle ferme l'écran, se lève. Le jour est franc, sans brume. On continue, dit-elle. La porte s'ouvre sur une rue claire. L'histoire n'est pas finie, mais elle a trouvé sa forme. Le pas d'Émilie suit cette forme nouvelle, souple, tenue. Le matin reste posé comme une main fraîche. La ville tient sa voix basse. Émilie traverse une place presque vide. Les pigeons marchent sans hâte. Le vent joue avec un journal oublié. Elle pense à la Seine, au bois, à la poussière. Le manque a une forme douce, lourde. Béatrice dit « Tu dors mieux ?» Émilie répond « Un peu ». Les mots restent courts, vrais. Elle regarde le ciel pâle, sans promesse, sans menace. Le silence n'est plus une peur. C'est un lieu. Elle se souvient des fils, des cycles brisés. Le monde ne sait pas tout, mais avance. Elle accepte cette part d'ombre. Elle accepte la clarté qu'elle tient. La question revient. Simple. Était-ce le bon prix? Le vent ne répond pas. Le quai redevient chemin. Émilie s'arrête près d'un banc. Elle sort une feuille cornée, trace un trait, puis un second. Elle garde une page, en déchire une autre. Béatrice dit « Tu gardes quoi ?»
Émilie répond, le cœur, pas le bruit. Les mots tombent, net. Elle pose la feuille déchirée sur l'eau. Elle flotte, puis coule, sans drame. Son regard suit jusqu'à la petite bulle. Elle sent une pièce se décrocher en elle. La marche reprend, lente, claire point pour haut. Les pas ne fuient plus. Ils vont. Ouais. Le fleuve avale les restes du code. Le soleil cache un sourire derrière les nuages. Émilie garde la page utile. Elle la glisse contre son cœur. La scène s'efface, la route reste. Dans la librairie, l'air tient son odeur fidèle. Émilie ouvre la reliure où dort la photopo. Elle trouve un vieux marque-page griffonné. La voix de Lucien semble très proche. Lucien cède, cherche le rythme, pas la gloire. Le son vit dans sa tête bas et clair. Elle relit 3 fois, lentement. Le papier craque comme un feu doux. Béatrice reste en retrait, laisse la place. Émilie dit, c'était tout le secret. Elle range le marque-page, ferme la reliure avec soin. Le monde paraît tenir mieux. La lumière découpe une bande dorée sur le parquet. Le temps respire à un autre tempo. Le thème de l'histoire se pose dans cette bande. La vérité marche, elle ne pose pas pour la photo. La rédaction bourdonne sans excès. Des claviers, des pas, un rire rare. Émilie dépose une boîte d'archives sur une étagère. Elle appose une étiquette nettement. Béatrice dit, on part déjeuner? Émilie sourit. Oui. Le monde reprend ses gestes ordinaires. Elle voit des visages neufs, calmes, curieux. La vie met du poids là où il faut. Elle passe près d'une fenêtre et regarde la pluie fine. Ce n'est plus une menace. C'est un rythme. Elle touche la vitre, sent la fraîcheur simple. Elle remercie sans parler. Le jour s'étire, sans urgence. Le passé ne commande plus. Il accompagne. Le présent tient la barre. Le soir tombe, sans théâtre. Émilie retrouve le banc du quai. Le vent passe, propre au point de soin. Elle sort la page gardée, la relit. Les mots restent calmes. Émilie cède, on continue. Elle range la page, respire longuement. La lumière de la ville se pose sur l'eau comme une vérité simple. Elle ferme les yeux. Le monde tient. Elle rouvre les yeux, laisse un silence entrer. Rien à ajouter. Le voyage ne réclame pas d'applaudissements. Il réclame un pas de plus. Émilie se lève. Elle marche. La phrase reste en elle, droite. La vérité ne doit jamais être possédée.